there's talk about shelters. So the people here, we went to talk to the people, and we also talked to some of the political leaders. So no, I want to hear from you, sir. What is your take on that? And what happened to our payments? Because they don't pay payments anymore. Because Mr. Shai akasasebenzi kule department. So what's the plan? No, uzawukhumbula msebenzi ngoba eza shelters ziphanga se taxi rank bezijikeza into yokusetyenziswa kweziyobisi izinto indawo ekudlwengulwa kuyo abantu ikhumbula ivideo ibisekretary yentombazana ebidlwengulwa pha but zonke izinto ezo zenzeka sele umasipala ithathe isigqibo sozisusa eza shelter pha kuba zikude necenter ye-economy apho abantu banokwazi bakwenza economic activities but at the same time sizabasusa aba bantu pha sibabeke endaweni singurhulumente okhathayo asasusa abantu nje singabeki endaweni as part of the innovations zala taxi rank abantu bazawususwa pha bawubekwa pha uzabona kuzaba khona isakhiwo segaraji entsha pha kuyongezwa la garage furniture is inclusive of the package yokususwa kwabo bantu pha bawubekwa endaweni ebheterani. So yes, we were working very well nabantu bathengisa pha bayayiqonda the process and we've been engaging them izakwenzeka ixesha. But now are you working with those with permits or nabo bonke? No, sincedisa abo abangenazi permits to get permits. At the same time, we're engaging with abane permits. Kodwa ingxaki esijongene nayo pha e-taxi rank ngabantu abathi ba-aplayele i-permits ukuthi sibanike i-permits baduwe bangayosebenza pha baqashise ngeza permits kubantu basebusuku. Now xa kwenzeke into kwisastendi sakho kufuneka ibe nguwe mntu one-permit or responsible for whatever izakwenzeka pha. So siyafuna ukukhuthaza abantu ukuba kula mathuba urhulumente awazamayo masizame ukuncedisana norhulumente ukuba masinyaniseke. Xa unikwe ithuba suqashisa ngelo thuba elo. Xa unikwe i-permit suhlala endlini nalo permit hamba uyisebenzisa ukwazi ba nawe uvula amathuba wabantu but abantu bakuthi sibona beziqashisa i-permit kakhulu abantu baseLesotho asiyazi ndoba ndoni unobangela. After that we've introduced a program yokunika usomashishini abasakhasayo inkxaso hoping ndoba bazawuthatha i-advantage of that and come back to the businesses. Yes sir. Otherwise now we're closing, Mayor. Just